hai lam sogo ani YouTube channel itini khetoni rom to mani kutung obono stiblayo igi phunungnai norno hakio ruwi naidi ini sadung ba suno tungkha abon bage abo mangkha moka gura rok puthi rok oro obo stiblayo bahaki peng norongno phunungnai norong nai tongdi puilan simi paithajora video no kuna dia tabuk sajak obo ready no tau stiblayo runai pakai pek bede tenang stiblayo kali nak de order kasih mosla saya kuna ji stiblai ready hirda tabugoro awo pias rok no sorok samloi sabloi ebloi stiblai koto simaya ai kono igi chana ke diporo mo hakino thogo dipor jora rogono mo hakino jara wasi kuno aro igi chayo koro wasi se mo haki igi chari thogo stiblayo motom bahai bo agura na nangta som gai janjen ujun runa moso thain thajam tias thanyai som nijer manem so ke kashi mosla burnai e motor na bazai iko tabu tol nai ko
kha tabuk oro duli rijak bebak no agura ready kha tabuk hoki ori nyai buno abun bore busuk thok busuk motom nongno sauna mo hoki ori sinai tabuk dekha bono srapsa tongnai phiro ulta khainai srapsa ni por te srapsa tongai no phiroknai motom bahai tongai tongkha ko chini amon kha tabo sangbono khuluknai motom bahai to phai tongkha thoya thotok ongoi wah naji ekdom motom mani bahai to ekdom sana ko kori kha abo norok no sana musungo waisa suk mo haike a igui chana ji khetoni aromoi kutung putung dipor jora nango phiaba phungrok bo hingke asuk thok ya hai no dipor jora nango tabo ang nongno chai phunukgo na taste khaiui motom bahai tabuk nongno ang taste khai phunuknai naitongdi kaisa chanai jai baba a chanai da a am ang tabo kaisa chanai motom tongkha chanai chana hini kap tongkha ang chai naikha belai kheno thok suka ekdom abo motom suka ekdom sana ko kwrui chai naidi waisa suk no rok jotono kasing mosla rwjakni bagui tebsa motom yang swtui bulai bo motom kasing mosla motom piyaj bo rwgmani motom o bebak se motom suka please subscribe khaya tongai rok ang channel no subscribe khai redi asung no asuk jora tini sinai tini video hambai bai rok no।